Kāti kei te hono mai a Rāhui Papa ki tā tātou wānanga ināianei ki te whakarāpopoto ake i ngā nekenekehanga o te rā tuatahi o te hui a te Kāhui Rangatira ā-Iwi. Ko ia tētahi o ngā pūkōrero o Tainui, otirā, o ngā heamana ā-iwi. Nō reira, e te ihi, e te wehi, e te mana o te karapu mane o Te Whare Wānanga o Waikato, Rāhui, taku tuakana, tēnā koe! Hei te tuakana, te whare o Te Amohau, nau mai, nau mai ki tā tātou kaupapa. Kia ora e hoa. E hoa, i te āhua nei e tino kōrerotia ana te Pāti Māori i tā koutou hui. E kī ana Bayden Barber o Ngāti Kahungunu, kia noho takawaenga koutou ki waenganui i te iwi Māori me te Pāti Māori. Ko tā Tuku, me whai wāhi ētahi o koutou ki te kōrero ki te Pāti Māori. He rongoā rānei tō koutou o ngā heamana ā-iwi mō ngā raru o te Pāti Māori i tēnei wā? Kotahi tonu te kōrero, whakahokia mai ki tō tātou iwi Māori ake nei. Ana, kia whakaritea mai he hui kōrero kanohi ki te kanohi. Hei aha mā tātou te pā, te, te hunga pāpāho pēnei i a koe Scotty, hei aha mā, mā, hei aha mā tātou te hunga pā, pāpori, hei aha mā tātou te pukamata, ana, me kōrero ki runga i te marae ātea. Mei kore ake nei e kore e, e tutuki, mei kore ake nei e kore e whakaae, engari ko te whakaputanga o te kōrero, kanohi ki te kanohi, e ai ki ngā tikanga a ō tātou mātua, a ō tātou tūpuna. Whakahokia mai ki te hunga ko rātou e manaaki ana i tēnei kaupapa. Kauaka ko te Pāti Māori koia anake, engari ko te rautaki o te āhuatanga o te tōrangapū i mua i te pōtitanga o te tau e heke mai nei. E pēhea ana ō kare ā-roto i tēnei wā rāhui, i te mea, anei, anei tātou e mātakitaki nei i te Pāti Māori e totohu haere nei ki te takere o te moana. Pēhea te rere o ō kare ā-roto i a koe e mātakitaki ana i tēnei rōpū o tātou e whakakanohi nei i a tātou ki mua i te aroaro o te Pāremata me ngā raru e taupoki ana i a rātou i tēnei wā? Nō mai anō tēnei āhuatanga e te tuakana, nō mai anō i a Tamatekapua i kokohu ake rā ki te korokoro o te parata nāna ngā toroirangi o Tainui i whakarewa ake nei ki runga. Nō reira, ehake i te mea, ehake i te mea ko te waka koia tēnei ka totohu ake ake, engari ko te whakarewatanga ake i te korokoro o te parata hei mānū mai anō rā ki runga i te kaupapa o tēnei tū āhuatanga. Ko te waka nei e kore e totohu, engari ka mānū tonu i runga i te karekare o te wai. Ka karekare ana te wai, a he pēwhea te ihu o te waka e wāhi mai ngā ngaru tūārangaranga o te wā. Tēnā koe. Pai tēnā kōrero. Kātahi anō au ka rongo i te kōrero nō Tainui a Ngātoroirangi. Hoi anō, tēnā, tēnā. E hoa, he aha ngā kaupapa, he aha ngā kaupapa matua i te rārangi kaupapa o te rā tuatahi o tā koutou hui i te rā nei, koutou o Te Kāhui Rangatira ā-Iwi, he aha ngā kaupapa matua i hua ake i tēnei rā, haunga anō rā ngā kōrero mō te Pāti Māori? Ko ia ko te, ko te pōwhiri i ngā iwi o te motu ki runga o Tūrangawaewae. Ko ia ko te whakamanawa i te whare pukenga, ā, e tokowhā nei i tēnei rā, ā, aua atu tō mātou pāpā a Mason kāore i tatū mai, ā, ki runga o Tūrangawaewae i tēnei rā. Engari ko te whakamanawa i a Carmen Kirkwood ki te wāhanga ki te taiao, i a Taitumu Maipi te wāhanga ki te hauora, i a Tom Roa te wāhanga ki te reo, i a Kirimākū Kihi te wāhanga ki ngā waiata me, me te kapa haka, i whakamānawatia ki roto i te whare pukenga i tēnei rā. Ka mutu, arā kē ake nei ngā kōrero. Ētahi i piki ki runga i te awa o Waikato ka hōia mai, kia mōhio rātou ki te wairua me te mauri o te awa o Waikato. Arā ngētehi i tae atu ki runga o Rangiriri, kia whakamaharatia tēnei tū āhuatanga o te pakanga o mua me ngā kaupapa kei mua tonu kei a tātou i tēnei rā. Arā ngētehi kua haere ki te ōhanga haere i ngā kaupapa o Tainui, i Ruakura, i whea kē ake nei, i whea kē ake nei. Nō reira, koirā, koia tērā ko te kaupapa, hei āpōpō ka tīmata te, te, te rukuruku haere ki te hōhonutanga o ētehi o ngā kaupapa kei mua tonu, kei ngā iwi puta noa i te motu. Ka mutu i whakahaere rā whakamana koutou ko ngā uniana kaimahi inanahi hei urupare mā koutou ki tā te kāwanatanga whakamana kore i te iwi Māori whakamana kore i ngā kaimahi o tēnei whenua. Ki ō whakaaro i whai hua taua rā inanahi? Āe rawa atu. Ā, ko ngā ūniana tērā e ārahi haere nei i te taha o ngā iwi, i te taha o ngā kaimahi puta noa i te motu. Ehake i te mea he urupare tēnei ki ngā ki ngā kino o tēnei kāwanatanga, engari ko te tohu kē kia mōhio rātou e kore te Māori e takoto ki raro i ngā tūāhuatanga whakawhiu i te Māori i ēnei hurihurihanga. Koia tērā ko te rā o nanahi nei, ā, ko te rā o te waitohutanga o te whakaputanga i puea ake nei hei whakamana mai rā i a tātou, koia tērā ko te pūtake o te riri, koia tērā ko te rā whakamana i huihui mai ai ngā kaimahi puta noa, puta noa i te kī atu ki tēnei kāwanatanga e kore te Māori e takoto ki raro. E hoa, kotahi anō te pātai kātahi koe ka tukua, engari te korero a Tuku mō te hari a Waikato-Tainui te kāwanatanga ki te kōti, he aha te roanga atu o tēnā kaupapa? Kua hōhā. Nō, nō mai anō i te 95 i raro i a Te Kotahi Mahuta, ka, ko te whakahau kia, kia whakangātahi mai rā te whakaaro o te kāwanatanga ki te iwi. Ana, Ko tērā tērā i tēnei wā, ko tēnei tēnei i tēnei wā, kua, kua uhungatia a, a Jim Bolger, a, tētehi o ngā kaiārahi o taua wā. Nō, nō tēnei rangi nei e tīmata ana te puea mai o ētehi ture e kakati haere nei i te āhuatanga o te whakataunga Tiriti a Waikato, otirā, ngā whakataunga Tiriti a te motu. Ko tā mātou e kīa ake ana, arā ake ake anō ngā kēhi e e tōia haere nei ki te aroaro o ngā kōti, te Kōti Matua, te Kōti Mana Tiketike, hei ārai i tēnei tūāhuatanga o te hōhā a te Māori ki ngā whakatau e whakaparahakotia nei e tēnei kāwanatanga. Nō reira, Kua tōia ki te kōti, ka tōia ki te taraipunara, ka tōia ki ngā kaupapa katoa e rongo mai ai tēnei kāwanatanga, ei, me whakatikatika koutou i a koutou. Whū, pū kōrero ake nei Rāhui e mihi ana ki a koe e hoa. Kapi katoa i a koe ngā kaupapa maha te kōrero i roto i tēnei wā poto nei. Ka mihi ki a koe e te rangatira Rāhui Papa, tēnā koe e hoa. Tēnā koe, tēnā tātou.